Fundust fyrir, það er eitthvað ástæði lausu að það blasti við okkur megaslíti á stærri geimskip þegar við keipum ekki að vaða Akanesi. Það væri Capsule, Underlight, Bold og Italics. Hér er ekki shit. En jafnir þó það væri eitthvað þá mun Reykjavík alltaf að hafa stærri og betri útgáfu á hvað sem það er. Og staðan er ennú bara sút að það er misgott að búa með sem öllu stöðum. Hér dugar enginn afstæði sem hér. Það eru þetta betra að búa vesturöldum í þjónaríkjum, því lífskjörin eru svo miklu meiri. Það er betra að búa í Danmörku en Norður Kóríu, það bara segir sjálft. Og því er það fullkomlega eðlilegt að gera upp á milli staða. Það fer ekki eftir hverjum og einum hvað er almennt best að búa. Það virkar bara ekki þannig. Ok, lítum þó aðeins ákvæða leiðir af hverju nesjar að geta farið í þessu máli. Þau telja það sig ekki betra að búa í Reykjavík á landsbyggðinni. Þar að leiðandi getur annað kvöldar því fram að sé til staðar á landsbyggðinni sem er betri til búsetni í Reykjavík eða þá að vera góð. Nú, eða ykkur kjaftaður mann sé ekki hægt að segja sig betra að búa í einum stað en öðrum sem eru auðvitað víst hægt og því leið einu að spyrja hvaða staður er það eða á landsbyggðinni sem er betri eða jafngóð til búsetni í Reykjavík og af hverju? Og því hljótið að geta svarað þessu almennilega. Er það Hella? Er það Möggla? Er það Saurbær? Er það Maurabær? Það sem að fara bæjarstjórnum sem segir mig líka alls á sem því að vera eini sálfræðingurinn í bænum. Hvaða staður? Eða staðir eða sem eru betri eða jafnbúið til búsetu í Reykjavík og af hverju? Þú svarið mér! Já, svarið mér núna! Það er það að landsbyggðin er í kyrð og stressleysi frá við Reykjavík. Ekki alveg við frekar búa einn með sjálfið til ælófa til þess eins að vera stressus og þessu geðsjúklingu sem við borðast að hlata það er ekki allt í einhver stungið í. Jóna heldur að hérna að sögðu örygg meir á landsbyggðinni og við óttir í stjónstóra við rosalami samt eru flest umferðarslýs á landsbyggðinni, flest vinnuslýs á landsbyggðinni og miklu léðar aðalgengja heilbrigðisþjónustu slysahjálpinni í Reykjavík. Og ef þú fær meira öryggi út úr því, þá veistu bara ekki hvort orðið öryggi því. Hefnastaðarinn svo fyrir fjandarum breytir það. Katrinina finnst alveg rosalega gaman og gott að sparka í dauð dýr. En það gerir það ekki að vera algildi tilbyggu fyrir mannkyn. Þú ert kjáður. Helga sagði að byggja fleira á landsbyggðinni. Í fyrsta lagi er það ekki rétt. Í öðru lagi, hvað segir það um hvort það sé betra að búa hinum staðnum? Það búa líka miklu fleiri sútan en Danmörku. En á hvorum staðnum þú vilja búa? Þá því er það ekki neitt í þessari umræðu. Það er ekki eðlisfræðilegum að sem sanni það að það sé rosalega vont að bora fólk með borfi í hausinn eða samt enginn að bara segja eitthvað að það sé afstækt. Helga talaði um Helgi Björnsfæri landsbyggðinni. Ok, nei, þetta flutt samt í Reykjavík og ég finnst mér stundum að tóninga hjá honum. Þann bara er í nönni! Helga sagði að landsbyggðinni væri betra til litið að það var svo mikil samf Múla, Núpsbæri kemur saman, finnur læknungu við AIDS og vinnur hulísarverðinni fyrir fólkina skóplur og saga þeirra tilgangur. Sjensi, bensi. Jónas, borð óttans, getur komið með einhverja meiri klysjum. Sjáum við ekki allir ekki búið í Reykjavík og aldrei upplega neitt óta. Svo fóðu í þrjá dag út í land og var stungin í magan með flöskuðan og þeir gerðu ekki kettlum. Það er sönnsaga og ég skal sína þér löðið eftir keppni. Jónas er lofsöng landsbyggðina Helga sagði að hún er það borðið. Helga sagði að Helga talaði um útdópað fólk í Reykjavík. Ok, krakkar, við skulum bara öll flytja á getið öskar og kasta menntun, atvinnu og allir framtórum að glæði því þú getur kannski mögulega lent í dópista niður í bæ. Það er sjálfsögðu engir dópistar á okkar. Fagnir, það er nú bara eins og þannig að landsbyggðin er svona dálfið eins og túti. Það er alltaf lægir. En þú veist bara að þríti er svo miklu, miklu betur. Þegar lífið gefur þér sítrunum, gerir ekki það. En þegar lífið gefur annars kost að þríti í popp og kók eða túti í snjó og grjót, þá þarf þetta að grafa djúpt til að sjá þeir ríkir. Það er alltaf betur. Já! Þú að þið skilja ekki menningu fólk sem býr fyrir þess að 101 þá því
heyrði réttu sér. Og hvað fokir það að segja Reykjavík sé eitthvað betur en allt annað? Hvaða hundsvit haldið þið að þið hafið á þessu málum? Svo grínistu borgarstjóri Reykjavík og húsbyggur eru dæmi brutt. Er það alveg eðlilegt? Reykjavík er ekki bara jafn æðisleg og frábær og fólksins meina. Víða er pottur í brotið og það er bláköld stöður. Hvergi á landinu til þess að vera fræði þín með þetta heldur en einmitt í höfuðborginni. Hvergi á landinu verum handbrukinni heldur en í Reykjavík og best að vonda dæmi það er handbrukinn sem átti sér stað síðastliðin aðfangadag í bústæðakörfinu. Hvergi á landinu verum innbrot en akkurat í kóngsins Reykjavík. Þetta er bara brotabrot af viðmönnum sem fyrirfyllt í höfuðborginni og listin er endsalus. Það er miklu öruggar að búa aðeins út fyrir höfuðborginna og það sparas ekki nóg fyrir þess að MH bleppa að tala um höfuðborgarsvæðið og nýta sér velmengni garðasvæðir, kópavogs og hafnarfjörður sem er umræðinni lítur að Reykjavík og svo landsbyggðin. Ekki svæfingum fyrir sveggi, bara svo það sé á hreinu. Við þurfum að hafa leikreglur á hreinu og gott að skerpa reglulega á þeim. Annars mynda stjórn þessu og við vitum öll að það er svo afmælisvert að fyrir MH ykkar. Pælið í því hvað er margt leiðar þetta Íslandi eða það ekki til landsbyggðatakki sem ég og liðsfélagi mínir. Ég tala nú ekki um fólk frá svona alvöru grumarskjöfum eins og raufahöf, bíltutar, breyta sem það segist fyrir. Og ég minnist nú ekki eins og alltaf hreppmanni sem þess að minnst brotnaði sér og aðan hreppinn, knúkverði það. Menn einhvers á stað að það fá að lifa og svo er það nú þannig að ekki nú mjölki. Þetta kemur ekki frá Reykjavík. Mundu það sjálfkvæmt minn, næstu þú nikkar í landsbyggðina. Keppnin, þá er það að vera almennt betra að búa í Reykjavík en á landsbyggðinni. Ok, á hvaða lyfjum ert þú eiginlega? Hættu að ákveða fyrir alla þeirra sjálf því hvað sé best. Því það sem er gott fyrir einn er samanskapið slæmt fyrir annan. Þannig að einhver mælir hvað þetta fórtala veitir sjálfum og einhver öðrum. Til lukku með það. Sigurbjartur var mér enn mikið ándúra út í landsbyggðina. Ok, hvað ert þú að álita þig? Heldur þú sett eitthvað svaka ræðilegs byggsjótt að mæta eitthvað á Skaga á minn heimöld og hraunir við rúntið sem tekur 3 sekúndir? Hraunir þessa einu fjölskyldin sem mungar upp öllu fólki í plássunni. Þú veist það gert vel og ég að þessi veikleika sem saman er að raunir styrkleika lítið plássuna. Nægilega nálæðin, samkendin og vináttan. Katrín Föð, við erum að tala náttúrufögur. Hús teljast ekki til náttúrufögur. Eina færðin sem ég tekið var til að komast til hennar miklu Reykjavíkur. Fólk í borginni var aldrei til að tafa fyrir neynir fættur sem er silfurskeið í munnum. Íslensk hönnun við þetta, keypti búð í miðbænum við þetta. Þið erum þó ekki með lausleitt að við þurfum að fá heim saman aðurinn, þó þessi stundum bróður minn. En má einhvern getur sagt mér hvort það sé hægt að mennta sér háskólum á Kanneri og á Bifröst. Er ekki fleiri háskólar á landsbyggðinni en Reykjavík? Ég held það, nei, ég veit það. Reykjavík, örugg Sigurbjartur, nýstungur í miðbænum, hljóma líka ansi skemmtilega. Við erum á 21. öld, Katrín, ekki 17. öld. Hvað voru það margir dagar sem að fólk gæti farið út vegna svifryks í Reykjavík? Á þessu ári sem var að byrja, við erum búin að geta farið út alla daga þetta ári, þeir eru 15. Dömi mér að það var sem er haldið fram að fólk sem búið að landi í litlu plássi sem sveipa á fjölskylda sem búið alla ævi lokuð í kjallara. Og eina leiðin til að lifa lífinu lifandi, eins og fegur þorkingar að gera, sé það að fjölskylda á fatta að heimurinn er ekki fyrir þessi einu kjallari. En eins og einhvern veginn góður maður sagði eitt sinn, fjölbreytileikinn er nauðsynlegur. Fólk er misjafn eins og það margt. Og stærsta spurning lífsins er, hvar værum við ef við værum ekki eins? Sveitabæðum á landsbyrðinni sem eru viðskjafni allri heilbrigðisþjónustu.
Er það verið að meina þorp út á landi þar sem á veturna er umtalsverð hætta á snjóflóðum, vöruskorti og rafmagnsleysi? Eða erum við að tala um lífið á neskaupstað þar sem er ekki einhvern veginn byljarborð? Það er reyndar að tala um borð sem er svipað á byljar en samt er reglulega sem sé, en ég held tíma að það verið núna. Auðvitað ekki allir staðar á landi algjör hryllingur. En Reykjavík er og verður alltaf í heildina litið afgerandi sigurverð. Þið vitið þetta. FVA tönnast og tönnast á tilfinningulega huglægum aðlýsum eins og kyrr og huggulegindum en við býðum enn spennt eftir alvegur hlutlægum og mælanlegum staðarindum þessum góða heilbrigðis eftir þetta frábærumendingum þegar við óvandanlega vartustum. Æ nei, kannski Reykjavík, hefðu sagði að fjölbreytileikinn er nauðsynlegur, hefðu að það er fjölbreytileikinn á Eskifirði. Hefðu sagði að enn og aftur og öryggjum er almennt betur landsbyggðin, hefðu að það er fjandana meira, snjóflóðum við vandamál sem við höldum við um sigrast á í dag, en nú segjast fyrir fjórum dögum þetta er snjóflöktur þjóðvið sem hindraði allar samgöngur á milli einhvers staðar og annars staðar. Eða meira tími með þarna augljósum hluti eins og eldgóð sem það sýnir ekkert annað en rökfjóta ykkar hálfum mannleysunar ykkar. Jón heldur þau vísu að fólk að landsmenni slippið við stressa Reykjavíkur. Og við snill, lífið er svo viðburðarítið en maður þarf ekki að neina ráðgjur á neinu. Eitt núl fyrir aðkynnið sér Jón sagði að það væri eitt af vegarleitin lengur, tekið svona 40 mínútur að fljóða frá Reykjavík til Egilsstaða. En Jón, þú getur ekki neitt að því að það er betra að taka það fyrir 5 mínútur fyrir sjúkrabíl að keyra í Breiðholti og koma í veg fyrir að manneskja fá hætt á það. Heldur maður að taka 3.5 tíma sem það tekur að fljúga á Egilsstaði. Það tekur með þess að svo langan tíma að þegar sjúkrabílarnir koma þá eru 5 aðrir fólk með hætt á það. Jón sagði að allt væri tæknum við allt væri svo tæknum þetta landsbyggðinni. Já, tæknum væri þau Reykjavík jafnvel. Á þeim nóttum, til hamingju með fyrsta ljósleiðan sem kom í gær. Hekla sagði að verði hægt að segja eitt bústarf er betur hennar, er þá ekki betra að búa lúksus hóttinn í pappakassa, er jafn gott að búa í himnaríki og helvíti, með Sáról og Drákula, þá byrði innilega heilsa þér og hvernig okkar sjálf. Hekla sagði að verðum að hallmæla allir landsbyggðinni, nei aldrei, mér gerði reykt af heimilisi. Mér samt aðeins meira geðveikt í Reykjavík. Jónas er talað vant andrúmsloftið með einhvern veginn Reykjavík, ok, what the fuck, andrúmsloftið Reykjavík er aldrei mælst eða hreint og einmitt núna áramóti mörg ár, svo breytir það engu og búsetum, maður flýtur ekki á suðurpólinn eftir þessu gott loftar. Hvað gæst er Íslandssaga í heild sem er sam og alveg sögu landsbyggðarinnar. En nú er komið að krossgötum. Fleiri og fleiri byggður út á landi er í andarslitrum af því fólk hefur þangað að sækja lengur. Kyngi stoltinu og hættir henni að blá sig á lífi. Það er ekki til neins. Við eigum að hafa minningu landsbyggðarinnar í hávegum. En leiðum henni fyrst að deyja með smá reisn. JÁ! Slöðurna. En já, svo er landsbyggðarsýrning. Ætlum
sig að frétta og hvort hann ekki rítfrættanum sínum og næsta bara í kvöld. Katrín, hvenær í andskotanum er það að nauðsýna í að bylja bóð? Katrín, þú vart ekki að tala á honum dýranautar. Ná, nautari, hvernig færðu það út að fólk á landinu sér í fang? Ert þú eitthvað mikið það? Heldur það allir tekið í þessu óbyggsfjöldi, en heimsófjöldi er fjöldast
hlutfallslega hærra í landsbyggðinni en Reykjavík líklega vegna þess að Akkurus með líka hlutfallslega hærri á landsbyggðinni. Og Helga sagði að landsbyggðin ekki fólk minna stærsi reik en Reykjavík. Já, einmitt alveg eins og maður sem býr neðanjarðar, sólbrunni minna en maður sem býr fjálsfyrir utan. Yes! Hekla vill ekki koma til Reykjavík af því þá þurftum kannski að fara út í kargi með pólverjum og fælum. Hekla, ert það grínast? Rasismi? Helga sagði að það væri engin list á landsbyggðinni. Ok, snill. Helga sagði að hann slipp við raðir til búð. Ok, Helga, ertu að fólkin kýlust í mig? Sleppir við raðir, ok, ég flytta til Helgi. Jón, það er meistar frá landsbyggðinni, hluta til vegna þess að það ekki kemst hérna, en rólegur samt að þessu óhófi lýsing á Reykjavík. Það er bara labbið til að klámpa þúni, ægir síðan í hljómsfólkarðinum öskilíð og það er uppáttir mínu í hólavættirkirkarði. Það er sko þau, dauðað þau. Húsnöku fólk, eru þessu framtíð okkar allra er óskrifað blað og við ætlum við að skrifa hvað sem er á það. En hér á landsbyrði mun saga ykkar flugt gleymast. Þið ykkur skortir skrifarinn. Þið skortir fyrir faksins. Og fyrst og fremst, þið ykkur skortir orðin. Já! Fundastjóri, það geti ekki allir verið gorgeous og það hafi ekki allir rétt fyrir sér. En ég eins og það hefur rétt fyrir mig, alltaf, og ég er gorgeous. En þetta meira svona gracious, en það er svipað. Málið er hinsvegar bara að þú getur ekkert markinga, einhver hemmhæðingur í menntaskóla Rauðikjörn og láti eins og það bara bita öllu af því þú býrð í Reykjavík og lékst í óróma. Hemmhæðingar hafi komið hingað upp í pontu í allt kvöld, og þeir hafa talað um það Jú, vissilega sakalega fyndi og komist, en gleyma öllu mikil af þaðirinn. Þetta eru nokkur hluti sem skipta svo gríðarlega miklu mál. Ég er spóið að telja upp nokkur vega mikil atrið sem zoomar upp það helst að ég fer ágæta málfinni. Kosti þessa búinlandsfinni eru ótvíðar. A. Hreint lof. B. Stutti alltaf þjónust eins og skóla, vestanir, heilsugjast og fleira. C. Enga fyrirraðir. D. Það er ekki 9000% líkur á vatnið þegar lagt í einelt og uppbjörð alltaf sólaríki, alltaf þær ástíð. E. Það er engin menntaskóla við hamarki. Stöðvöld minni líka var þessi bíti að koma rugglið. Og mér gæti ég haldið áfram í allt kvöld og haldið áfram í allt starfið. Ég gæti mér það búið til starfið og sett inn í starfið og ég væri ennþá að telja góða og gilda kosti. En þeir vilja freka búið í gömlu góðu reykjur, þar sem mengi andrúmsdagsvíður um borginni, vappi hverabræðir í grunum, einandi daglandsbrauð og biðrar er allt. Í Reykjavík eru meira satt biðrar fólks eftir matatól. Hversu ógeðslegur er þessi málfötu gramma? Virkilega ógeðslegur. Sigurbjartur talaði það hvað verið gott að búið í Reykjavík. Sigurbjartur, ég vona að þú vitir að rúmlega 1 milljón mann hefur ekki aðganga hreinu drykkjarna og þetta er það sem vant er að verja í dag. Þú kannast talaðið margt fyrir öllu gott, jafnvel svolítið fallist, eitthvað svona MH-legt, þú veist þú kannski hagsmunni í heiminni sem myndir að batna Afríka en neitt, þú erum við stríðið landsbyggðinni í staðinn. Físikir snittningur á öllu fyrir hann í kjörnumskólanum sögur. Sigurbjörnur talaði eins og alltaf góða okkar ágæta landfæri fólki í hversu margir snittningar gerum á höfuborgin. Og hvert þarf í keng flugum? Hvað nættur að gísli konta sem tók þeirra álfar kannski menn í ætlunum séri? Þetta er hans ég bara æsifettinn og hvað er skoðið að þóra það? Geir Óla, sem ömmur sem á við, Átna Jónsson og Helga Björn. Þetta er þessi menn sem er bara líðan. Kati, það skýrir ekki hvað það að segja, hvað er það aldrei? Sigurbjörnur, það skiptir öllu máli, hvað er líður betur? Er það ekki stór hluta af því ákvörðum staðanum er betra að búa? Sigurbjörnur, umræðuefni er ekki hvaða staðar er betri en Reykjavík, við höfum allt landið. Sigurbjörnur, enn og aftur, ertu bara flottastur. Þeir reykingar eru að byggja höfnir höfs á meðan fólk býr á götunni. Er það bara í lagi? Það segir búið sveitinni öðrastu meira sjálfstæði sem er greinilega ekki með því það að sjá einhver. Talið öll þegar hann nákvæmlega saman. Ég hefði eins og við talaði það að það væri miklu fyrir fáið til að reykja á kannastæði. Geta það að það sannast eitthvað. Katrín 2. Hún tala bara í belg og byrð, bakkar út ekki neitt. Það skilst ekki hvað það segir. Á maður ekki tala skýrt í svona mælskvíkjæð. Góði fundamenn, þetta er ekki flókið. Við þurfum ekki að dúa um mikra mengun, langar fyrirraðir, ókurteysi, einelti, slagsmáli miðværum út að ekki neinu og grínist þessi borgar. Við þurfum ekki að búa í Reykjavík.
geta þú að þú er enga fyrir þeim stutt í allt, allir vera með þetta og ekki til þessum. Við getum búið á landsbyrðin. Kæra vinur, þér er fólk. Hefur það bara spist í tal hvernig það taka þessu fundarstjórn? Þá vissi ég alveg hvernig það myndi fara. Já, við fundarstjórnum núna, sko. Ég er búinn að fá fundarstjórn. Nú gleymt að segja það, sko. Ég heiti nefnilega Oddur, sko. Það eru eitthvað átt, eða? Það vil það nefnti, sko, að Oddur og Oddadómari hljóma og afskaplega vel saman. Og setja dómarinn saman og segja, hver að væri að Odd horfa svona á mig? Hann er það, sko. En ég fór að hugsa, sko, ok, núna er ég að vera svo gamal. Og þau eru svo hún. Hvað var ég að segja við þau? Ég var ekki samvíðast með einu sem er í menntaskóla. Og reyndar, Odd er ekki samvíðast með einu sem var í menntaskóla þegar ég var í menntaskóla. Svo það segja ég að það var sem sjálfum sem aukjöfaldið, sko. En ég fór að hugsa, hvað var ég að segja? Þá dættir ég að flest ykkar eru fættjafnvel eftir árið 1990, svona post-sovjet og bernumúrinn alltaf, við veitum ekki hvað þetta er. Og jafnvel eru jafnvel stelpur sem þinni sem eru fættar 94. Og þá hugsaði ég, næs. En ég sakna menntaskóla samt bara afskaplega mikið. Þeir eru svo ung og fjörleg, ég er svo gaman og fjörlegur. En þið mistu samt af svo mikið, þið mistu af 90s. Þið myndstu að Turtles og Körfbóttamyndum og afa á stöðtjöri. Ég held að Örn Árnason var ég afi minn. Þá betur ég var svona 5 ára. Og ég gerði líka massíf á uppgötun þegar ég var svona 12 ára. Ég er allar oddir, allar persónur sem ég taldi mig þekkja og þóttist þekkja. Það voru bara einn maður. Það voru allir laddi. Það voru allir laddi, sko. En ok, það sem þið myndstu samt. Eiginlega mest að við erum nændis fjölskyldubóð. Þú veitir, það er heima í ömmu og afa, hann við gert kyssar ykkur á munni, það er enda, sko. En þarna er brauðtert á mér ægjum og aspas. Það er svona súkulega kækja sem er bökuð og ræs kristilskökur. Og svo er það lyktin heima í ömmu og afa. En stærsta atriði í nændis fjölskyldubóðum var frændi minn og frændi ykkar. Eða þú veist, áður þið fættist. Það var með svona nýja Sony myndbásupptöku við alltaf. Það var alltaf ný, hann hefði alltaf keitt hann á Canary, í svona einhverju búlfu, eða einhverju kýmverja. Jó, bara vitið á kamera. En hann var með nýju Sony myndbásupptökunum og hann tók allt upp, sko. Þið vitið það þegar þið horfðuð á þetta miklu setna í videotæki, sko. Hann lastaði svona um allt og þegar hann var með myndbásupptökuverið það var svona nálægt mikrofónum, sko. Hann var alltaf svona, það heyrist alltaf. Hann gekk svona um boðið. Ég alltaf var að sata þá í allt og litum stólu með rúlutertina mína, með rækjum og aspas. Og ég sat svona, ég var auðvitað kannski 12 ára og hann kemur inn í herbergi og það er í first person. Þið sáum mig í sitja og ég er með allt og litum bóð, sko. Og svo kemur, jæja, hvað er þú að gera? Það því að ég er svo mátt í burtu, þá heyrist ekki í mér, svo heyrist, ég er að bóra að Já, já. Og svo segja hann eitthvað annað, sko. Þetta lók ég alveg að segja ykkur frá þessu, þetta er það minningar sem er að deyja. Þið fengur þetta ógemann í staðinn, eða hvað var. Herðu, ok. Bæðikeppni. Ég er bara svo fast á 90s og raust á 90s tónlist um daginn. Það er eitthvað Reisund Rewind með Cardigan, sæt, geðu við. Það er svo mikið að góða röndirfóðum, því ég skammast því samt fyrir hennar, sko. Lengi, en núna er ég farin að taka hennar upp í partíum og það var alltaf geðveik partí. Það var alltaf Cisco og Fong Song og það er geðveik. Ok, þetta var mjög skemmtileg keppni. Við vorum með tvö lið, eitt umræðuefni, þrjá dómara úr Reykjavík. En tveir dómararnir hafa mikið búið út á landi, sko, en þetta var svona conflict of interest.
Þetta var tiltölulega hátt M-keppni, heildarstig voru 2577. Þið klappiðu eða fyrir stikkaðið. Það fyrir samt engu máli, sko. Það hefur ekkert mynd að segja. Refsistigin voru mjög fá í samanburði og réði ekki úrslitin. Það voru ræðumenn í ræðukeppninni. Einn bara af. Ætti ég að segja ein, því það var Katrín Helga og Anna. Sigurliðið, elementaskóla sem hann.